No do świnia to chodzi, kurwa. Tam kurwa szczątny autobusem się przeciśnie tam. Leć po piłę. Tak, mocno. Ja myślę, to była sobota też chyba na rozmowki przyjemnie, bo było to napalić. Dla ciebie, kurwa. Na bluzkę położy, poczekaj, patrz. O, no to chodzi. Nie, no to chodzi, kurwa. Mój tłumik. No kurwa, jeden serce już będzie zaczypa. Cztery piękne litry. Łup, łup, na tyłu do przodu. To się kurwa, jak ten Witek tylko psuje. Rafał, odsuń się. I ten. Kurwa, nie pokazuj mi tak! Dobry jest. No to teraz German. No.
Ci remoncik? Krótka naprawa. Nagrywaj, żeby wiadomo jak po kolei składać później. To co, błotko? Tego ruchu nikt nie przewidział. Kamerzysta spierdol. Chciał przejechać kamerzysta, Kamerzysta zawinni. ale emocje. Na prawo. Łeb do góry. Przepraszam, ten sprzęt też teren? Też. Który napęd? Ten napęd. Na łokcie, na łokcie. Na ok. No, już jest lepiej. Co on tu ma w garści? Co ty po pijaku jeździsz? Co? Po pijaku jeździsz? No Gdzie akurat po to... pijaku żona Gdzie? prowadzi? On przejdzie. Filmujemy. Ma być bak w tym bagażniku, chyba jest nawet już, tak? No już ten trochę nieco kartonowy jest, ale widać go? Ale w kartonowy mniej waży. Bo Nie miałem widać. metalowy zakładać, Widać, tak. ale kartonowy jest dużo K2, lżejszy. K2. Karton po oleju, więc się nie rozpuści. Olej odporny jest. Tak, ale odporny. No właśnie, Byle czego by nie założył. właśnie o to chodzi. Bo ten ostry manikan zebrałem, to ostrykan zebrałem.